Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ piˇ-oˆ, ga laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ miˬ ha pa 14 nyi shinˉ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 25 tehꞈ 27. Yeˍsuˆ ve laꞈ ka paˇ lo yawˇ ve awˬ e, awˬ e ve awˬ nyi ma, Kaˍlawˇhpaˆ ve awˬ miˇ ma Maˍriˆ leh Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ hui huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ e leh yawˇ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ e htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, Nawˬ ve awˬ e htaꞈ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ e htaꞈ shiˍ teh taˍ ve yoˬ. Nawˬ e htaꞈ nyi-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, suhˉ veˆ choˆ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ e htaꞈ nyi-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ kehˬ lehˬ daꞈ lehˬ, hk'a nyi sha sha-ehˍ te veuꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, mawˬ tawˍ kaˉ teˇ hkeh htaꞈ g'aꞈ veu laˇ leh, suhˉ veˆ hawˇ ve saiˍ vuiˇ suhˍ lo jehˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ veˆ hawˇ ve saiˍ vuiˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ k'oˉ tsuhˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hawˬ mui-a ve, yawˇ kaˇ hk'oˆ yehˬ leh na nyi piˇ ve, Htaꞈ ma te hawˬ ve le yaˇ miˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ awˬ e htaꞈ suhˉ veˆ vuiˬ piˇ gaˇ ve hpu maˇ cawˬ leh hawˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'o, a viˉ vuiˬ laˇ, a viˉ vuiˬ laˇ ha laꞈ k'oˆ leh yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ saiˍ hk'aw shiˍ loꞈ-e ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve suhˉ veˆ htaꞈ leuˆ tcuh ve, suhˉ veˆ nyiˉ-ehˍ ve nyiˇ veˆ htaꞈ yaˇ miˇ chi leuˆ yuˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ to kaꞈ suhˉ veˆ teˇ tsuhꞈ, hk'a dehꞈ tsuhꞈ-a ve suhˉ veˆ teˇ tsuhꞈ htaꞈ vuiˬ leh awˬ meh bvuhꞈ ve yoˬ. Awˬ meh hk'aˬ teˇ k'aꞈ chehˇ ve, a htoꞈ yawˇ ve phone number hk'aˬ ma ve hk'aˬ chehˇ ve k'oˆ hk'a peu-eˬ bvuhꞈ piˇ-a ve, ca yuˬ k'oˍ piˇ-a suhˉ veˆ chi ve, chi ve bvuhꞈ-a laˇ ve liꞈ hk'aˇ suh nyi leh yehˬ oˇ ve htaꞈ ca yuˬ k'oˍ piˇ-a k'oˆ leh tawˆ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ baˬ lo mvuhˇ cha k'aꞈ k'o chiˇ jaˇ ve pa taw, yaˇ miˇ ehˉ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ e hk'awꞈ chehˇ ve le, a viˉ shiˍ k'oˍ laˇ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ le, kaˇ hk'oˆ taˆ-e ve, Oˇ, ngaˬ e oˇ venˇ jaˇ cawˬ ve chaw toˍ hpfuh shiˍ k'oˍ-a k'oˆ ve. Chaw chi hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ shiˍ leh oˇ venˇ jaˇ g'aꞈ tawˆ-e leh chaw toˍ hpfuh lo shiˍ teh piˇ-a ve, yaˇ miˇ ehˉ chi chaw toˍ hpfuh g'uiˇ loꞈ-e leh, chaw tuˬ kuiˬ awˬ suhˉ sehˉ te kawˍ ve teˇ maˬ hk'oˆ yawˇ suhˉ veˆ htaꞈ teh sheˍ leh hawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ chi yawˇ ve awˬ e suh ve law ceˇ. Aˉ nyi suhˉ nyi suh ve awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ e awˬ nyi htaˇ suhˉ veˆ ca piˇ tuˬ laˬ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ nyi ma hk'aw chehˇ maˇ g'a-oˬ teˇ pawˆ tiˉ, yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paˍ tawˆ la leh kanˉ hk'aw k'awꞈ ciˇ k'awꞈ g'aꞈ leh suhˉ veˆ shaiˍ hk'aw k'awꞈ k'ai ve, yaꞈ sheh htaˇ feu piˇ tcuh ve suhˉ veˆ a maˇ feu piˇ tcuh teˇ pawˆ tiˉ suhˉ veˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu shaiˍ hk'aw k'awꞈ leh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ chiˇ leh, 200 laˆ hk'e vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve yawˇ ve awˬ e chehˇ kuiˬ lo yawˇ htawˇ k'ai leh awˬ e htaꞈ ca taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ e-oˬ tehꞈ kuˬ gaˇ kaꞈ, awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ e htaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ ve, nyi ma haˍ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha chi ngaˬ e htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ e htaꞈ taˇ suh tcuh k'oˆ kaꞈ suh tcuh laˇ ve hk'e ceh baˬ laˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ na nyi hkawˇ laiˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ na nyi leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ e cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, awˬ e k'oˆ ve teˇ hpaˍ, awˬ pa k'oˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ e awˉ lawˉ baˬ laˇ naˍ, awˬ pa awˉ lawˉ baˬ laˇ naˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ pa kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo, awˬ e ve awˬ nyi gaˬ k'o awˬ e-oˬ tehꞈ k'oˆ a tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o mui nyi a ve ceh yoˬ. Awˬ e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ puiˉ leh mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ shawehˇ te leh hawˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ve awˬ e htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, awˬ e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cawˬ taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ tuˬ yawˆ yan piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ e maˇ cawˬ k'o cawˬ la maˇ g'a. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ, awˬ e maˇ cawˬ k'o cawˬ la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htaꞈ te piˇ g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ te piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ e k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, ca k'awꞈ leh maˇ peuˬ, liꞈ hkawˇ bvuhˬ leh kaꞈ maˇ peuˬ, awˬ ha te kaꞈ maˇ peuˬ, chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw te chiˇ mvuh leh kaꞈ maˇ peuˬ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ pon k'o, awˬ e hk'e taw taw haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha hk'e taw taw tiˉ k'o maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon k'o, uiˍ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ k'o, awˬ e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ. A shu yawˇ ve awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-oˬ. Awˬ e maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ e hpehꞈ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn maˇ cawˬ leh maˇ shiˍ puiˉ pa taw tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, nawˬ e awˬ tan yaˇ paˍ yaˇ miˇ pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw mawˇ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ e k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. Awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ, yuˬ teh tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Tehˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teh tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ e awˬ k'oˆ ve awˬ tan, awˬ e awˬ tan chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ maˇ g'a. Chi hk'e le ve awˬ e hk'e te taw haꞈ ve awˬ e ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi dawˇ nyi. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ ceh teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ yuˬ law k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 16 neh 27 awˬ hk'aw lo, mehˆ maˍ laˉ nyiˇ g'aˇ yaˇ paw ve, teˇ g'aˇ suh ve, teꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ k'oˆ leh g'awˬ daꞈ chehˇ ve, shawˉ laˇ moˍ hk'aw lo teꞈ ve yaˇ chi nyiˇ g'aˇ g'aˇ yoˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ piˇ-a k'oˆ htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ taˇ te laˇ, taˇ te laˇ, yawˇ htaꞈ piˇ-a, yawˇ htaꞈ piˇ-a k'oˆ ve, yaˇ maˇ naˬ tcuh gaˇ, yaˇ maˇ suh tcuh gaˇ. Ngaˬ yaˇ yawˇ veh k'ai laˇ kaꞈ maˇ g'a suh k'o yaꞈ piˇ. Yaˇ awˬ hk'oˆ chi taw taw haꞈ ve cawˬ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 2 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍniˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve Yeˍsuˆ geh ca lawˬ hkawˉ la ve, a ciˉ ha k'aˉ la k'oˆ ma, a ciˉ gu na la k'oˆ, ngaˬ yaˇ miˇ neˇ geh ve k'oˆ ma k'oˆ ve, a lo, yaˇ caˍ cawˇ ve caˇ tuˬ hpuiˇ a caˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma k'oˆ deˇ piˇ ve le. Hk'e yaˇ ehˉ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ nawˬ hui hpuiˇ maˇ caˇ cawˇ ve vaˬ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui hpuiˇ k'oˆ ve awˬ yaˇ ehˉ caˇ sheˆ ve caˇ hpehꞈ ve k'o, peuˬ awˬ yaˇ miˇ awˬ pon yaꞈ taw ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Awˬ yaˇ miˇ awˬ pon shu yawˇ htaꞈ hpuiˇ k'oˆ piˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ jawˬ. Awˬ yaˇ awˬ hk'oˆ haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ e kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Saˍ laꞈ aˍ baˆ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ a ve htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, oˇ peˬ hk'aw hu a htaˇ k'o shoˆ ce la ve htaꞈ, shawˆ ce la ve htaꞈ hkiˉ ve k'oˆ ve, paw la uiˍ la k'o maˇ g'a caˇ la ve htaꞈ hkiˉ ve k'oˆ ve, yaˇ awˬ pon k'oˆ ve haꞈ ve k'oˆ ve, ca k'oˆ leh ca tehˇ kaꞈ maˇ peuˬ awˬ ku teꞈ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yoˬ, awˬ e ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Chi hk'e taw taw haꞈ ve awˬ e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ g'a te heuˆ e tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon haꞈ haˉ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 17 hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ mawˇ laˇ-oˬ, suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Yawˇ suh laˇ k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve, jawˇmawˇ yaˇ paˍ uiˍ yoˬ, Aˍbiˇyaˇ yoˬ. Aˬ hawˉ liꞈ, yawˇ ve jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ ceh tiˉ jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Baˍdaˍsheˍbaˆ leh Naˍtanˍ htaꞈ shiˍ veu leh jawˇmawˇ geh k'ai leh ca lawˬ e ve, Ngaˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh laˇ. K'oˆ maˇ na ce, lawˬ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ tanˇ leh a shu yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ pon haꞈ haˉ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ ve awˬ e kaꞈ Yeˍsuˆ geh laˬ leh, Teˇ nyi nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ la k'o, ngaˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ laꞈ shaˉ paˇ g'aˇ teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ chehˇ tcuh laˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma lawˬ ve nawˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ e hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ maˇ na, lawˬ maˇ na, k'ai maˇ na ve kaꞈ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo te haˆ ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ g'a taˇ g'a yaꞈ piˇ hk'e ceh cawˬ haꞈ haˉ ve, nawˬ awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, nawˬ awˬ pon haꞈ haˉ jaˇ ve awˬ e ngaˬ hui g'a taˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nawˬ ngaˬ awˬ pon hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ jaˇ ve awˬ e hpehꞈ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Haˍnaˆ Yaˇ teˇ g'aˇ g'a tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve g'a k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ naˇ, yaˇ cuˇ hpaˆ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˆ geh hpehˇ peuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ jaˇ leh lawˬ a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a ve awˬ e, Haˍnaˆ hk'e le ve awˬ e kaꞈ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Yaˇ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ ceh tiˉ g'a hkeuꞈ g'a yaꞈ piˇ hkeuꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ caˇ kuiˬ gaˬ k'o, awˬ e chi awˬ hkui sheh leh k'awˍ taˍ tiˉ caˇ ve chi, oˉ k'oˍ shiˍ tiˉ caˇ ve, oˉ k'oˍ shiˍ chi mehˬ jaˇ ve k'oˆ le, hkui sheh chi mehˬ jaˇ ve k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ k'o le pfuhˍ tehˉ k'o teˇ g'aˇ pehˬ pui shaˍ k'o teˇ g'aˇ chi ve k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ pehˬ keu piˇ peuˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ shiˍ leh hkui g'aw tiˉ caˇ ve ceˇ, mehˬ jaˇ ve k'oˆ k'o, chi pa taw yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la leh yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ leh yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la htaˇ, ngaˬ e mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ caˇ ve aꞈ ciˉ ca nyi k'o, g'a oˉ k'oˍ shiˍ caˇ ve, htoꞈ ma awˬ shaˍ cawˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ g'awˇ kuˬ tiˉ ve aꞈ, yaˇ g'aˆ hkui g'awˇ hkeuꞈ ve htoꞈ ma caˇ tuˬ cawˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve aꞈ, mehˬ jaˇ leh caˇ ve maˇ heˆ. Yaˇ awˬ pon awˬ shaˍ caˍ piˇ leh yawˇ awˬ g'awˇ kuˬ hkoꞈ ve, chi hk'e taw taw hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ e hk'a biˇ cawˬ ve, chi hk'e le hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ e cawˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, awˬ e htaꞈ maˇ taˍ uiˍ leh maˇ yawˆ yan leh awˬ e htaꞈ maˇ nyi leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ e htaꞈ nyi-oˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ oˇ teˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ ve awˬ e htaꞈ yawˇ ve aˉ hk'aw shiˍ teh leh haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi htaˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ lehˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e g'a taˍ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon haꞈ haˉ jaˇ ve awˬ e htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, ngaˬ hui a awˬ shaˍ caˍ laˇ leh yawˇ awˬ g'awˇ kuˬ ceh caˇ ve chi hk'e te teh ve awˬ e cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw chi hk'e ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˍ uiˍ piˇ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Awˬ e htaꞈ nyi ma sha piˇ-oˆ. Awˬ e nyi ma sha tuˬ te piˇ, awˬ e htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh mawˇ mawˇ chehˇ tuˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ leh yawˇ hui tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ e maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e ve tuˍ hpfuh k'ai leh, awˬ e ve tuˍ hpfuh lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh te taˍ leh, ca paˆ hawˬ ca kehˇ hawˬ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ e suh peuˬ htaˇ, awˉ k'aꞈ nuˇ dawˇ vaꞈ dawˇ leh, awˬ e aꞈ dawˇ nawˇ ve tuˍ hpfuh lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui te leh awˬ e aꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve te ve aꞈ kehˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ e caˇ gaˇ ve mehˬ ve caˇ tuˬ teˇ peuˬ. K'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ-oˬ htaˇ k'ai toˇ k'ai laˬ te g'a tuˬ awˬ pon, k'ai gaˬ laˬ sha tuˬ awˬ pon, shiˍ toˇ shiˍ k'oˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ paˇ chehˇ leh awˬ ceˬ te piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui maˇ suh ceh ceh ngaˬ hui te piˇ cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, peuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ lawn maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ caˍ piˇ g'a ve hkawnˍ shawehˇ teˇ hkehˇ, maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ caˍ piˇ g'a ve g'aˇ nehˆ teˇ hkehˇ, yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ awˬ e maˇ cawehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve pa taw yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ leh k'awꞈ nawˇ dawˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw kaꞈ, awˬ e htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve, awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Ca te hk'awꞈ piˇ leh kaꞈ maˇ g'a taˍ. Chi pa taw awˬ e awˬ nyi chi htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw nyi ma sha ve ha lehˬ ve awˬ bon g'a ve awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ haꞈ piˇ ga piˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga shiˍ leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh haꞈ shaˉ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ e teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ-oˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ piˇ-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ g'aˇ awˬ ma kaꞈ hk'a awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, bon yehˬ teˇ maˬ le le hk'aw bon g'a lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ a Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la ve tehꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, bon hkawˇ maˍ tuˬ sheˆ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ve nyi ma kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma co ha kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ pon loˍ ve co ha ve awˬ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, nawˬ hui ve awˬ bon meuˇ kuiˬ shawˍ lawˬ hk'e maˇ jaˇ. Yaꞈ pa yaꞈ miˇ htaꞈ uˉ laˇ pawˇ laˇ ve, maˇ laˇ sheˍ laˇ ve awˬ bon, mawꞈ k'aw bon uiˍ leh maˇ peuˬ, k'awꞈ hk'aw shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˇ awˬ ha awˬ pon hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa leh ngaˬ e, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon co co g'a piˇ-oˬ. Suhˍ lawˬ hk'a tiꞈ teˇ geh g'a chehˇ piˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ. Vuiˬ yuˬ leh maˇ g'a, awˬ taˍ tehˇ maˇ g'a, awˬ pa awˬ e ve chehˇ kuiˬ, yaꞈ pa yaꞈ miˇ bon yawˬ hui kanˉ te ve, zuhꞈ yaˇ jehˬ yaˇ maˇ cawˬ htawˇ, hkeuꞈ ve htaꞈ hkeuꞈ ve maˇ shawˍ, haˍ ve htaꞈ haˍ ve maˇ shawˍ. Yaꞈ pa yaꞈ miˇ awˬ pon yawˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve yuˬ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ pa leh ngaˬ e, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon co co g'a piˇ-oˬ. Suhˍ lawˬ hk'a tiꞈ teˇ geh g'a chehˇ piˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, nawˬ hui ve awˬ bon meuˇ kuiˬ shawˍ lawˬ hk'e maˇ jaˇ. Yaꞈ pa yaꞈ miˇ htaꞈ uˉ laˇ pawˇ laˇ ve, maˇ laˇ sheˍ laˇ ve awˬ bon, mawꞈ k'aw bon uiˍ leh maˇ peuˬ, k'awꞈ hk'aw shaiˍ tuˬ te maˇ g'a. Awˬ yanˇ awˬ duˬ awˬ hawehˇ awˬ ha awˬ pon hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa leh ngaˬ e G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon co co g'a piˇ-oˬ. Suhˍ lawˬ hk'a pehꞈ teˇ geh g'a chehˇ piˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ. Ngaˬ pa leh ngaˬ e G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon co co g'a piˇ-oˬ. Suhˍ lawˬ hk'a pehꞈ teˇ geh g'a chehˇ piˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ.